Oh Dios, Señor de los que domina, guía supremo, que tienes en tus manos las riendas de la vida y de la muerte. Escucha, escucha mi oración de guerra. Haz, oh Señor, que mi alma no vacile en el combate y que mi cuerpo no sienta el frío temblor del miedo. Haz que yo te sea fiel en la guerra como te lo soy en la paz. Haz que la sed, el hambre, el cansancio y la fatiga no la sientan mi alma y mi espíritu, aunque la sientan mi carne y mis huesos, que no rehuya ni con la imaginación siquiera el primer puesto en el combate, la guardia más dura en la trinchera, la misión más difícil en el avance. Pon caridad en mi corazón para que mi disparo sea sin odio. Pon destreza en mi vista para que mi tiro sea certero. Haz que por mi fe sea capaz de cumplir lo imposible, que desee morir y vivir al mismo tiempo. Morir como tus santos apóstoles, como tus viejos guerreros, para llegar a ti. Vivir como tus arriesgados misioneros, como tus antiguos cruzados, para luchar por ti, por la paz de Colombia y el bienestar de mis semejantes. Te pido, Señor, que la penitencia encarne en mi cuerpo y sepa sufrir como sufrieron tus mártires, Señor. Concédeme, oh Rey de las victorias, el perdón por mi soberbia. Quise ser el soldado más valiente de mi ejército, el colombiano más amante de mi patria. Perdona mi orgullo, Señor. Te lo pido por mi guardia constante en el amanecer de cada día, el oído y el fusil atentos a los ruidos misteriosos de la noche. Te lo pido por mis jornadas de hambre y de sed, de cansancio, de fatiga y de dolor. Si lo alcanzo, Señor, ya mi sangre podrá correr con júbilo por los campos de mi patria.
y mi alma podrá subir tranquila a gozar del templo de tu eternidad. Amén. Muchas gracias. Reseña histórica sobre 7 de agosto de 1819. Batalla de Boyacá. Como consecuencia del movimiento táctico del poderoso ejército de Pablo Morillo, la Nueva Granada quedó fácilmente dominada en todos sus...